lagi memasang jerat puyuh. Semoga berhasil. Loba. Bubarang Gas lah. Kita cari lagi spot buat memasang jeratnya. Nah, teman-teman, kita menemukan sarang burung walik gitu, punai. Tuh ada telurnya. Ini telurnya satu butir. Tadi indukannya terbang ke bawah sana tadi terbangnya. Lagi mengerami. Nanti besok kita kesini lagi untuk melihat jeratnya. Mudah-mudahan dapat burung puyuhnya atau ayam hutan. Baralik mana bapak mah? Ke Bangkong. Tuh, baralik. Tuh, nyarikannya apa ngadek lagi? Nah, gitu. Kita akan memasang jerat lagi. Kamar mulai. Oh, coklat. Jejak burung puyuh nih. Wah, kenal nih aja pulang wae, aduh. Masang jerat burung puyuh.
siap jadi, tinggal menunggu hasilnya. Kenapnya ya kena naik. Lanjut ke spot berikutnya. Oke, kita lanjut mencari spot burung puyuh. Yes. Jalannya sangat curam sekali, kita harus hati-hati, takut terpeleset. Ini kita menuju untuk pulang. Kita akan pulang ya, Chan ya. Hei, suka nggak deh mal. Kita tunggu saja hasilnya besok. Semoga burungnya dapat. Ya sayang non, oi. Sayang burung. Cek lah tak halus eh. Sudah ayaan. Kita lihat. Push. Serang burung apa ini? Ya anda kosong. Wah, ternyata kosong. Mungkin belum bertelur. Ini jerat yang tadi saya pasang. Ini banyak jejak puyuhnya. Besok mungkin dia kembali lagi ke sini. Mudah-mudahan dapat terjerat. Sekarang kita menuju untuk pulang. Jaring sebalik di luar. San ayo.
videonya cukup sampai di sini dulu ya. Mungkin besok kelanjutannya. Bagi kalian yang suka video saya, jangan lupa like, komen, dan subscribe, share ke teman-teman kalian biar channel ini lebih berkembang. Subscribe gratis, brother. Jangan lupa subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.